Trahommikus! Tänä on 28. februar 4. päivä. Tänä on huvittava päivä, sellepärast, et tänä me koristame. Üks asi, mida minul ja Laural üldse meie peres on hästi palju raamatud. Nagu ma ei tea miks, aga me näed, et Joan alati kinkida raamatuid ja siis see nagu lõptulemus on see, et meil on lihtsalt nagu mega palju raamatuid kodus. Ja me otsustasime, et on aeg hakata neid sorteerima veidikene. Ma toon kõik meie raamatud, enam ikka nagu lasta raamatud, lihtsalt letting you know. Ma toon kõik meie raamatud siia ja siis saame äkki teha mingi hea timelapse või midagi, kuidas ma neid sorteerin. Ei näe praegu, kui palju raamatud siin on. Aga ootake tegelikult, ma näitan teile. See on kõik raamatud, mis meil hetkel on ja mingid vihikud ja asjad. Ja nagu, kui ma nüüd vaatan, seda pole nii palju, aga seda on piisavalt, et nagu sorteerida. Mul on siin minu kõige esimese ja teise klassi vihikud. Ma ei tea, kas te näete, aga kõige esimesed Mata vihikud. See on mu kõige esimene eesti keele vihik. Mul on hästi palju nagu mingid teadusraamatuid, mida ma kõik hoian Oskarile. Ja siis on mul hästi palju mingid tüdrukute raamatuid, mis mul tegelikult nagu sugulasel just sündis beebi. Mis ikka tüdruk, nii et võibolla me saame talle siit hoida, sest enamik need raamatud on nagu väga heas korras. Also, fun fact, ma reaalselt kogusin ajakirju kunagi. Mul on nagu kõik buduartiinid, ma ossin kunagi nagu kõik osad reaalselt. Oh my god, kas see pole nagu full circle moment, et ma ossin kunagi kõik buduartiinid ja ma olen buduartiini coveril olnud? This is insane! Vloggerite aastaraamat, how cute is that, lihtsalt. Fun fact, ma olin kõige suurem käsitöö fänn maailmas. See on Unreal, sest see faas kestis mingi aasta, või tegelikult paar aastat, mingi 2-3 aastat lebad. Isegi võibolla kauem. See kestis reaalselt mingi esimesest neljanda klassini, ma pakun. Ja mul on endõmblusmasin, mul on terve suur käsitöö nagu karkus, mul on asjad. Ja siis mul on ülisuured käsitööraamatud ja ma nagu... Ma reaalselt ei tea, mida ma nendega tegema peaks. Mul on vaja teha eraldi hunnik, kus on nagu raamatud, mida ma ei tea, mida ma teen nendega. Mul on minu kõige esimene päkapiku ankeet. Ja ma tegin ankeedi ja siin on kirjas palun täida ankeet armas päkapik. Siis oli nimi, vanus, mingi pikkus. Mu päkapiku nimi oli Ossu, mis on väga irooniline, sest mul on vend, kelle nimi on Oskar Ossu, whatever. Vanus on 500 aastat, ta on 15 sentimeetrit pikk. Kirjeldus on väike, tubli, abivalmis, sõbralik. Ma olin teinud isegi kastikuudus vamma jäljed ja ta siin on mu päkapiku jäljed. Kui Oskaril hakkasid päkapikud käima, siis ma tahtsin nii väga talle seda nagu üles otsida. Ja ma ei leidnud seda üles ja ma reaalselt kartsin, et ma olen seal ära kaotanud ja ma leidsin seda üles. Ja ma olen nii rõõmus nüüd. Hello! Ma pean lihtsalt teile rääkima. Ma panen teid siia, siis see on nagu mini mukbang. Mu emme tegi põhimõtteliselt sügast nagu... Siel on magushapukana, sest magushapud kana ma ei söö seda punase asjaga, aga see on nagu mingisugune aasiapärane kana köögivilja mingi asi koos riisiga ja minepeki, see on kõige parem asja, mis ma söönud olen, nagu ma tahan õppida, kuidas seda teha, et ma teeksin tulevikus seda endale lihtsalt iga päev. Ja see oligi vist üks kõige paremaid lõunasööke, mis ma üle 100 aasta söönud olen. Thank you, emme! Ma eile ostsin endale sellise titaanikusärgi, ma still ei tea, miks see mu tähelepanu tõmbas, aga selle ma ostsin. Plus jossi ma paidu või Pull&Bearist, aga siin ma ostsin veel lisaks sellise koti, millel on ülinunnud detailid siin külje peal. Very cute, selle ma ostsin Stradivariusest. Okei, mu tänan outfit on midagi nii teissuguse, ma pean teid hoiatama enne kui ma näitan, ma ei oska isegi kuidagi hoiatada, ma ei tea mida ma teen. Been feeling imelik lately. Kuule, vähemalt ma ei kanna samu riideid iga päev. Äkki ma peaks panema mitte titaaniku bluusi, aga selle saatan kanna praadat bluusi. Sune. Ma ei tea, mis see outfit on, okei, ma seletan nüüd. Mul on meeldinud leierimine, eks ole? Bluus bluusi peal, ma kartsin seda teha üli kaua, sest ma olin mingi, inimesed panevad puid mulle ja siis ma olin mingi, mul on ülisuva, sest tähemalt mul on soa ja see näge, eks? Ossin titaaniku bluusi, ma still ei tea, miks ma ossin selle. Ja ma ei tea nagu, ma üli tihti teen nii halbu valikud ja siis ma siis aru, et nad halvad on, aga samas see on nagu... Mis ma teen siis nüüd? Päriselt, kas see on väga imelik? Ei. Valetad.
Ma tean, et ma ei vlogi nüüd vana mõõres. Please don't hate me. Kell on nüüd saab 11 kohe ja ma jõudsin koju mingi tundega tagasi, nii et me olime päris kaua seal. Aga ma mõtlesin, et ma ei viitsi lihtsalt mingi õhtusegmenti teha ja ma teen midagi, mille kohta paljud on mu käest küsinud, ootake ma pean ruumi teile seda tegema. Ma teen ülipaljud küsivad still, mida ma enda nahahoolduses kasutan ja ma ei tee mingi skincare rutiini. Mul on 90% kõik täpselt samad tooted, mis mu viimases skincare rutiinis, mis ma filmisin, mille ma üritan alla linkida, kui mul meeles on. Ja ma kasutan still nagu simpli face washi. Ainult et mõndega tagasi ossin ma endale Duvoli näoharja. Ja ma tean, ma ütlesin, et ma ihtsalt mossin selle, et ma nagu annan teadava tõudus meeldib lihtsalt nagu nendele, kellel veel on probleeme. Noh, aga minu on see üljasti töötanud, nagu ta ei ole mingit suurt erinevust teinud, aga ta nagu töötab hästi meigi maha võtmisel ja reaalselt näo puhastamisel, sest nagu igapäevaselt ma tüden iga õhtu, ma ei näe mingit erinevust, aga kui ma meigin ja siis ma tahan õhtul maha võtta, siis mul tuleb reaalselt, kui siia harja külge jääb reaalselt nii palju sitta, nii et ma olen nii gladimast alusutumaks. Veel, mida ma olen proovinud, on Mario Badescu Drying Lotion, mis on nagu üli üles haibitud ja ma sain õnneks sain selle endale läbi ühe Laura Sobranna. Ja siis nagu ma tahtsin seda proovida väga, ma tean, et ma tahtsin teile öelda lihtsalt nagu infoks, et mul ta midagi nii erilist ei teinud, ainus siis, mida ta teeb on, et ta kuivaltab meeletult, nii et kui mul on mingi sõike teda neid punja, mis on nagu siuksed naha alt tulevad ja siuksed nagu valusamad, mitte siuksed pisiksed, vaid nagu sügavamad, siis kui seda õigel ajal panna nagu varakult, siis ta võib teda kuivatada, aga ta reaalselt ei ravi midagi ja ma tean, et paljudel töötab teepuu palju paremini, nii et ma ei tea, see on küll ainult vist $17, aga selle jaoks mingit hasselit tellida, ma ei tea, kas see on väärt seda. Tere hommikust kõigile! Täna on 2. märts, kell on veerand 12, me lähme Lauraga jõuksi praegu. Meie trenn on nüüd Lauraga tehtud. Kuidas sulle emotsioonid on, Laura? Laura on täpselt nagu mina, nagu mulle, vähemalt mul isiklikult ei ole mitte kunagi peale trenni hea tuju. Nagu ma olen alati... Ma tegin ära. Ja nagu mul on tagasi mõeldes, nagu okei, vähemalt ma käisin. Aga nagu mulle ei ole siuke hea tuju energia. Ja ma olen nagu, ma väga ei taha elada hetkel, aga nagu samas hea, et käisin vähemalt. Meil on nagu vaja lisa energia. Midagi, mis aitaks meil energialeveleid tõsta. Meil on vaja midagi heas. No, täpselt. Ja ma teen kogu aeg nalja Lauraga, kuidas ta ütles, et õues ei ole tuult, mida sa ajad, õues on jumala tuulevaikne. Tuul nii kõvasti, et me mingi lendame ümber lihtsalt. Ma juba jõin hommikul kohvi, aga ma reaalselt tahan ühte veel. Sellepärast, et ma taas avastasin enda jaoks jääkohvi. Ma tegin kunagi kohvi nende kõige tavalisemate jääkuubikutega. Ja põhjus, miks mul jääkohvi ei meeldinud juua, oli, et ma tihti jõin selle pika perioodi peale. Ja siis need jääkuubikud sulasid ära, see kohvi läks nii vesiseks. Ja siis Laura ostis meile koju sellised jääkuubikud, mis on nagu viimased sinna vesi sees, mis jäätub ära. Ja sa paned need enda topsi sisse, hoiavad su jooki soojas ilma, et ta läheks vesiseks, sest siit ei tule mingit vett välja, sest nad on nagu plastikust. Saa, teema, mis kinkis. Need on paremad kui kõige tavalisemad. Siuksaks üle. Me kasutame sellised kapsleid. Ma ei tea, kas ma üldse kapsli kohvi soovitaksin, aga meest näitab, mida me kasutame. Ma tegeleks täna jõusaalis mu päris vihaseks. Sellepärast, et mina... Jaksa ei peanud telefoni viskama. Kuulake, hakkasin tegema nagu mingit venitust. Ja siis Laura lihtsalt vaatas üldse näoga. Jaa, sul õppis ei tee 10 minutit, kui mul on mingi vajakolulik. Ma olin mingi, mis sul viga on ja ma läksin üli närvi. Ta läheksin oma telefoni, aga mul oli igati õigus närvi minna. Vahest, Laura, ma ei tea ühtegi rohkem charge-evamat inimest kui sina. Samad fucking sõnad. Noh, vaata, kasti me ikka läbi saame siin viimasel ajal. Vahest mul on tunne, et ma ei tohi Laura juures olekul midagi öelda, sest ma käin teile närvidele ja jälle mingi solvang saadetakse minu poole teele. Mina ja Laura lähme kinno, me lähme vaatama mingi tõudukat, mis see nimi oli? Mingi auk maa sees. Midagi sellest. Auk oli. Midagi auguga, midagi maa sees. Ja me teeme teile OOTD-id ikkagi siis. Mul on... Minu Urban Outfittersi pusa, mis on nagu, oi, selline! Ma ostsin selle üliammu ja see on tegelikult nagu suht vana näeb kole välja ja mu aega kotikene. Sul on H&M meestausakonna pusa ja Kuessi kot. Ühesõnaga, me lähme, see film hakkab suht hiljem, me lähme ennast issi juurde. Ja siis me teeme peale seda teile filmi review, kuidas meil õudukas meeldis. Tere hommikust kõigile, on olnud äärmiselt busy morning. Mul oli väga hea hommik, ma tusin üles, ma sõigik oli chill. Ja ma lähen YouTube'i, et enda uut videot hakata nagu valmis panema. Ja siis ta ütleb, et mu kommentaarid on disabelitud
kui see video üles läheb, on sellest juba ma ei tea mingi kuu aega möödas, nii et see on täiesti irrelevant teema, aga meid väga huvita, sest that's the case enamikest, nagu enamik asjadega, mis ma oma vlogides räägin, kuna mu vlogid lähevad niile üles, siis nagu need on täiesti relevant juba, aga I don't care. YouTube disables kõikidelt videotelt, kus on alaealised sees või nagu lapsed, disables kommentaarid. Ja algus oli muidugi mingi paanika jaanika mul, whatever on ju, ma mingi lissin Sidile, see oli teine kord, kui ma äratasin Sidni hommikul üles ilma vajaduseta ja ma tunnen ennast aga halvasti. Õnneks nad kirjutsid, et mingisugune väike osa kreatoritest saab põhimõtteliselt nagu enda kommentaarid sisse lülitada. Nii et ma lülitan oma kommentaarid sisse ja noh, ma ei tea, siin ma olen. Ja ma hetkel panen just enda uut videot valmis. Üritan välja mõelda enda uue video jaoks seda, noh, pealkirja ja descriptionit ja see on alati kõige raskem. Iga kord, kui ma lihtsalt, kui ma olen läbinud selle suure piina, et ma olen välja mõelnud, mis ma oma thumbnailiks tahan teha, siis ma mõtlen alati pealkirja nii fucking kaualiselt ja ma ei suuda midagi normaalselt mõelda. Siis ma veel mõtlen, kas ma peaks descriptionit kirjutama. Siis mul on tunne, et keegi isegi ei loe neid descriptionit mitte. Siis ma mõtlen, äkki ma ikka peaksin. Ja vahepeal ma kirjutsin väga pikkasid, siis ma jälle ei viitsinud ja nüüd ma olen jälle mingi üli lühikesi kirjutanud ja nüüd ma mõtlen, äkki ma peaksin ikkagi pikemalt kirjutama. Ma ei tea. Ma mõtlesin, et ma saan selle vlogi veel päästa, kui ma teen mini hauli. Ma ei ole tükki aega käinud shoppamas. Mu ideaal oli tegelikult üldse riididost, aga riidid ma väga ei leidnud, nii et ma leidsin midagi muud. Kui me läksime Annaga H&M-i, siis me vaatasime seal liisavad ringi whatever, nagu ma mõtlesin kooli riidid vaadata, ma ei leidnud sealt midagi. Siis me kõndisime nendest kottidest mööda ja me nägime seda kotti ja me olime mõlemad samal ajal. Oh my god, leidsime selle kotti, mis on põhimõtteliselt sellene mini seljakott ja sellel on sellised pikad paelad ja ma mõtlesin, oh my god, ideaalne. Käisin Prismas, ma kulutasin pastakatele 8,5 eurot, sest reaalselt eelmise perioodi, mingi viimased 3 nädalat, ma kirjutasin kogu aeg teiste pastakatega. Ma fucking vihkasin seda. Siis oli Anna reaalselt nii freaking cute ja tegi mulle jõulukingituse lambist. Ja ta kingis mulle, ma ei tea, kuidas seda brändi hääldada, mingisugune acne face wash. Ma tean üli palju teisi veel, kes seda sarja kasutavad, nii et see läheb testi, ma annan teile teada. Ja samuti sama firma Huule Balsami kingis, mis on mõlemad Anna approved ja ta ütles, et need on väga head. Ja ma otsin kõige ägedam asja kõige viimaseks. Ja ma ostsin endale sellised Nike, oh my god, need on low-key, nagu, noh, need on Air Forced, aga need ei näe, okei, need tegelikult näevad välja nagu Air Forced, aga ma ei tea, mulle kuidagi nagu tundusid nad neutraalsemad, ma ei tea. Need olid 104 eurot. Ma tean, et palju te jaoks võib-olla oma rahast pappusid osta. See ei ole kõige odavam, aga ma loodan selle peale, et Nike kvaliteet on hea. Ma väga loodan, et te fitivad. Ma loodan, et teile meeldis see vlog. Kui meeldis, siis kindlasti ärge unustage seda likeida ja minu kanalit subscribeida. Kusjuures, kui ma enda kommentaarid nüüd tagasi sain ja tänase videol kommentaare lugesin, mul oli selline extra appreciation tunne. Ma olen väga-väga õnnelik ja väga-väga thankful ja terve see vaheaeg üldse. Ma olin nagu räigelt pre-filmisin, nagu üritasin võimalikult palju tööd ette teha, et nüüd kooli ajal te ei peaks videotes ilma jääma ja et keegi ei saaks mind call outida, et ma ei uploada nii tihti, kui ma luban. Nii et näeme teiega juba varsti uue videoga. Olge siis seni tublid ja pidage vastu. Ja näeme varsti. Tšau! Laura! Lähme vanaema juurde, me ei lähe kuskile presidentid vastu võtta.